Apa sih? Dia laporan sama kita, apa katanya itu? Ini apa? Yang tadi laporan. Yang di mana? Yang tadi, yang tadi datengin. Dia mau pagi nikahnya. Dia mau katanya nikah, yang laporan. Yang tadi orang perempuan? Ini barang berantem belum mau gue nih coba dah. Iya itu, makanya tanya dia tuh apa bener di sini. Ini orangnya. Ini saya. Gulali Lakse dijual di pasar kain. Kalau empuk nggak mau, ayah nggak makse. Masih banyak perempuan lain. Dari dulu masih mau. Titi potret gua, Ti. Gatel. Kayak lalunya sih sama emang. Iya. Kan begitu kan? Iya, tapi begini. Hah? Saya kan datang kemari nih rencananya kan sama Po Eti yang agak mudaan gitu. Ya, Eti sama saya juga sama aja. Nggak apa-apa, berdua juga boleh. Badannya kan masih kekeran sini anaknya. Ya, masalah keker nggak menjadi masalah itu mah. Sebetulnya sih begitu. Ayah ini terutamanya emang naksirnya sama non Eti. Nah, itu. Tapi kalau emaknya juga mau, nggak apa-apa deh. Hah? Kita gabung aja. Borong. Emangnya apaan borongan? Nggak apa-apa, Ti, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Jadi nggak kemana-mana. Enak aja, udah buat emak aja deh. Emang bener juragan mauin sama dia dua. Dua-duanya mau ambil. Satu aja sih. Ya saya kalau agak taksi nggak usah sedandan habis-habisan. Waduh. Pada kumpul, Bu. Pak, ada tamu nih. Iya. Ini Pak RT saya. Oh iya. Saya RT. Keamanannya, Pak. Oh iya. Telepon. Iya, iya. Mau Belum makan. makan kali, Pak. Tahan sip ya. Kenapa, Pak? Belum makan kali ya? Oh, udah. Biasa aja. Silakan Pak RT. Ini ngomong pada kumpul nih. Iya Pak RT. Kita RT-nya nggak diundang-undang. Baru mau bilangin Pak RT. Maksud saya ini mau perkawinan anak saya sama ini. Oh, emang belum sunat? Siapa yang belum sunat? Menyunatin. Bukan itu. Nah, biar ingat aku disuruh sama orang lah. Bilangin Bang Sip, ini mau jadi sama saya, sama anak saya nih. Mau kawin. Mau kawin. Saya dengar kabar tiap hari katanya ada yang ngomong ada yang mau kawin di sini. Iya, RT ini dia orangnya. Kok nggak lapor sama RT? Belum, baru mau pikiran ntar. Iya maksudnya. Oh, sama Ansip. Lu lapor sama lu? Ibu ngomong apa sih? Ngomong apa? Ini yang mau kawin Sabeni, bandar sayur dari Pasar Induk. Oh, Pak Sabeni ini. Iya. Kalau ini siapa? Ini saya suka ngambil sayuran sama dia. Oh, ini apanya? Bagus, Pak Langganan. Apa lu, Rok? Langganan. Oh, saudara. Pantes ya kayak gerame pada botak. Pala bisa kayak lapangan badminton begini nih ya. Jadi kalau orang tua memang begini juga. Iya. Dulu kan tempat main bola di sini. Mirip ya. Sekarang ini selesaikan aja dulu yang diperintah sama yang tadi. Apa sih? Dia laporan sama kita, apa katanya itu? Ini apa? Yang tadi laporan. Yang di mana? Yang tadi, yang tadi datengin. Dia mau pagi nikahnya. Dia mau katanya nikah, yang laporan. Yang tadi orang perempuan? Ini barang berantem belum mau gue nih coba dah. Iya itu, makanya tanya dia tuh apa bener di sini. Ini orangnya. Ini saya tadi menerima laporan. Nah, begitu. Ada sang perempuan. Perempuan kan nggak usah pakai sang. Ada perempuan, sangnya buang. Lo ngomong. Kemana Pak RT ya, Pak? Maaf ya, lu udah nyebudek darah tinggi lu. Ngomong aja lu ngomongnya salah mulu sih. Ngatur gua sih lo. Ini ada perempuan yang datang ke kantor kelurahan, ke kantor RT, melaporkan mengenai persoalan ada perkawinan Ya, di lama kabupaten. banget ngomongnya. Ada orang laporan ke saya, katanya ada orang menikah di sini. Orang ini atau laki gak tahu. Ini bukan orang ini. Tuh. Iya benar nih dia nih Pak RT nih. Ini. Laki saya. Ya apaan lu datang-datang nunjuk-nunjuk di sini? Enak aja. Laki gue, lu mau apain laki gue di sini? Ngaku ngaku. Dia Tanya dulu dong. Dulu, dulu, jangan. Tanya apa orang apa dia? Dulu, bucek deh gue RT ini kan. Ke rumah orang assalamualaikum gak Gak pakai assalamualaikum tadi pokoknya RT gue udah lapor. Lu siapa lu? Laki gue datang ke sini. Nih malam Serem laki orang. Nih malam mau kawin sama Mak Mamat nih. Apa lu? Nyala-nyala orang tua lu. Eh gatal ya berdua nih. Enak aja lu. Kata gua gatal. Lu ya gatal datang-datang sini. Gue masih hidup pakai lu mau kawin lagi. Kalau gatal garuk aja ya rambut. Gue masih hidup, Mak. Masa dia mau kawin lagi sama mak lo? Apaan masih dibilang udah mati. Eh, pantas. Laki lu bilang katanya, laki lu bilang, bini gua katanya udah gak cakep, cakepan lo katanya, matanya belok, bibirnya doer, nih tembem, Eh, kurang ajar lo pakai ngomong begitu. Ini lakinya. Laki saya, Pak, saya masih hidup. Dia mau kawin lagi berapa kali lagi dia mau kawin? Apaan masih hidup? Ibu dibilang udah mati. Ketiban truk satu tomat. Ketiban tomat satu truk. Sekali lagi salah gue pacok lo. Ini Pak yang laporan ke RT nih. Iya Pak, saya lagi pusing deh Pak. Ini bener bininya, hah? Bener? Benar nggak? Bininya katanya udah mati. Bener, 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 bener. Nih, nih siapa yang ngabrok-ngabrokin sama perempuan ini pada nih? Nih dia orangnya Lo, lo, nih. hah? Lo, sama kata lo berdua kurang ajar lo. Hah? Lo. Ini Pak begini, maaf, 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 maaf. Nih ya, maaf, maaf, maaf. Maaf, Ini maaf, Pak RT tolong bilangin Pak RT. Ini sebenarnya mengenai mau mengadakan pernikahan juga tidak diperbolehkan dengan cara begini. Kalau Pak. mengadakan pernikahan harus lapor dengan RT. Dengar. Iya, Pak. RT ini dianggap apa? Ngerti? Ngerti Pak RT. Ini si racunnya nih. Ini Pak RT memang saya lagi apes saja Pak RT ini. Maksud lu apa apes? Ya lagi apes nih, lagi hari sial. Udah ketahuan apes, gue garot lo. Jangan, tenang dulu Pak Henti. Rusak kamu bengek lo. Pak RT, maaf. Belum mau nikah saya, Pak Iya, RT. Emang belum. mau nikah saya laporan. Tapi belum, baru datang ngomong aja. Baru Saya datang. udah tahu dan dengar kabar bahwa dia istrinya bukan satu. Iya. Mana tahu kita Benar, siapa berapa tahu. isinya? Saya yang nomor 1 yang tinggal sini Pak RT. Terus? Yang nomor 2 di Kampung Duri. Yang tiga? Nomor 3 tuh lagi di Bogor. Tuh, dengar tuh. Lah, Pok, bener masih ya. mau sama dia? Udah yang keempat tuh masih mau? Siapa yang kepengenan orang dia ngaku duda sih? Apa lu dempet-dempetan begitu? Siapa yang dapat nih dia nih yang dempet nih, Mak? Mak yang gatal. Gua mau sama dia. Katanya bininya mati. Ya. Pulang-pulang sampai dikarungin. Ya ampun. Lagi hidupnya katanya milik rezekinya kagak ada lu. Biarin kagak apa-apa. Gua cari sendiri. Pantesan kalau malam kalau berdua jalan berdua sama dia ini. Ini kurang ajar ya tuh nih. Ini objeknya dia meleduk nih bukan ini nih. Objek meleduk emang jual tanah. Ibu dikata apa sama dia? Katanya mau kawin sama dia, katanya dia nggak ada bininya. Wah berarti dia yang kurang ajar ini. Ya dia emang nih racunnya. Udah apain kek? Lu, kurang ajar bener lu, Ngomongin gue lu. Ampun, ampun. Ngomong-ngomong gue janda, udah gak laku. Lu aja aja nomor banyak bininya. Botak, pulang lo. Pulang. Ah, sekarang begini Pak, maaf nih ya. Iya, Pak RT. Lebih baik kita mengadakan musyawarah di kantor kelurahan di kantor saya. Ya enggak? Jangan di sini. Nggak usah. Dia ke kantor kelurahan, lu gua kecapin. Ayo Pak, kita nggak enak umpamanya kalau ini ada yang Lagi saya tahu lagi gitu. senang Pak RT Ayo, dimaki-maki orang. Ayo, ayo. Iya, Pak. Makasih Pak RT. Ayo. Nggak usah ngikut ngikut, ngapain lagi ah? Lagi gua mau ngapain ikut lu? Ya udah, son. Udah. Udah. Tau malu lu datang kemari-mari lu. Ayo lo, keluar. Lu Siapa pergi lah? dicacak di sini lo. Ya kacau lo. Pala kayak talas lu. Ini juga nih yang ini. Konyol sih lo. Ngadu-ngadu bikin malu orang tua aja lo. Ini kata apa lu? Ngadu-ngadu. Makanya nenek jangan nyosor aja. Nyosor lu gue milih. Gitu. Untung ada Mamat. Lu ngadu di mana lu? Ketemu di mana sama tuh orang? Sialan, itu kelurahan. Di kelurahan. Heeh. Lu ngomongnya apa? Ngomong tuh, ini. Lu kalau bisa ngomong lu, ketiban truk satu tomat. Ngomong gugup lu nganter-nganterin orang lu. Tuh cucu. Disuruh disayang-sayang begitu penghabisannya tuh. Tapi akhirnya, Timang-timang deh, gendong-gendong situ nyanyiin. Ya, akhirnya kalau kagak ada dia kita ke Belangsa. Belangsa. Coba kawin lagi di Madura banyak begitu. Enak. Oh. Untung ada Mamat ya sayang. Nah, itu. Cuma yang manis, yang cakep.